أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, pada laoni mai naripangolo tanra asukkureng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkanai nawerengngi Puang Allah Ta'ala awatangeng, ajjappa-jappang, nawerengngi Puang Allah Ta'ala cenning ati, yang teristimewa adalah nawerengngi Puang Allah Ta'ala teppe', keyakinan, sehingga pada engkaki laksanakangngi kewajibatta, laksanakangngi sempajang subutta. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Tennapodo sininna pakkasiatta, sininna amala madecetta natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Saba nasabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala asagenangeng atau tongetta, nawerengngi Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lino, nawerengngi Puang Allah Ta'ala amaufakeng ri lino, lebbi-lebbi paha asalamakengngi, amaufakeng tongeng-tongengngi matti ri ahera, insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, ilalanna isubewe iya melo'i upalettukangngi, engka siddi haddese narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam salah satu kitab, namanya kitab Tanbihul Ghafilin, yang dikarang oleh Al-Faqih Abul Lais As-Samarqandi. Ya. Aga naseng Nabitta, "Khamsun man jaa bihinna yaumal qiyamah ma'al iman." Engka lima sewwa-sewwa. Iyaro lima sewwa-sewwae, naseng Nabitta, nigi-nigi matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala sibawa iye limae, engka iyaro limae nappunnangi. Ma'al iman, nasibawai teppe'. Jadi engkai iyaro limae nappunnangi, engka toi nasibawai teppe'. Aga naseng Nabitta? Dakhalal jannah. Muttamani suruga. Iya. Nomoro siddi naseng Nabitta, "Man hafaza ala salawatil khamsi fi mawaqitihinna wa wudu'ihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau malitutuiwi sempajang lima wettunna, Agana nalitutui? Fi mawaqitihinna. Nalitutui wettunna. Agana pi? Wa wudu'ihinna. Nalitutuiwi jenne'na sempajanna. Wa ruku'ihinna. Nalitutuiwi rokonna. Narekko rokoi napakanjaki rokona, wa sujudihinna, nennia napakanjaki sujudna narekko massempajang. Jadi, ini salah satu jaminan. Narekko Nabitta memberikan jaminan, itu kepastian. Kepastian. Makkeda nigi-nigi to napakanjaki nalitutui sempajanna. Najagai ladde sempajanna. Agana najagai? Najagai wettunna. Selalu disampaikan di tempat ini, mape ni yengkalinga, makkeda iyaro sempajangnge engka wettunna. Kitaban mauquta, naseng Puang Allah Ta'ala. Itu sempajangnge iwajikengngi okko idi sellengnge. Mauquta. Nasibawai engka wettu napattentu Puang Allah Ta'ala. Narekko ijagaiwi ro wettunna ro sempajangngero, najagai wettunna, maka iyanatu tau nasempurnakangngi sempajanna. Jadi itu narekko meloki passukku-sukku sempajatta, passukku-sukku iyalo tajagai. Tajagai wettunna. Yero idi kumaiye, Indonesia pada umumnya, narekko mabbicara wettuki, alhamdulillah. Alhamdulillah. Magi nasaba, iyero di kumaiye Indonesia khususnya, depa baja tama wettuewe engka memeng na kode. Aga kodena? Engka masiji massalawa yolo. Nappa mangaji yolo. Engka to masiji mangaji yolo. Nampa massalawa. Ye, mega kode-kode ngasenna ero? Kode. Ya, tergantung kebiasaannya pakkampongnge. Tergantung kebiasaannya. Ku jokkaki ja daerah Wajo tu, daerah-daerah Wajo, maka di sana itu langsung massalawa. Massalawa yolo. Pura massalawa, nappa bang. Pura matu bang, baru mengaji. Ya. Kalau di daerah Sidrap ini, mengaji yolo. Nappa massalawa. Pura massalawa matu, bang. Pura bang, mengaji. Itu si ku daerah Pinrang, ini pengalamannya anggota ini. Nasa ku daerah Pinrang, mangaji yolo. Nappa bang. Pura bang, nappa massalawa. Pura massalawa, nappa kame. Ya. Jadi ada daerah dari Pinrang itu seperti itu. Tergantung kebiasaanna pakkampongnge. Ya. Jadi engka ro biasa lo jokka ro kampongngero massalawai. Kada wade to bajang. Nappi nasa massalawa. De na metta, de gaga, de na gaga wenni-wenni. Pura sa massalawa nappa de gaga wenni-wenni. Maka de tekkuro massempajang ni tauwe. Massempajang ni tauwe koe. Maka depi ku yaseng massempajang. Kada makku mewa ku kampongnge. Mangaji yolo nappa ba, nappa massalawa. Nappa kame. Massempajang ni tauwe. Jadi yang jelas bahwa okko kampotte di pada umumnya engka kodena yolo. Ada kode sebelum battawe. Ku jokka ki tana Ara, tana Ara pada umumnya, aja tatajengi ro masiji mangaji yolo. Degaga tu, degaga. Degaga massalawa. Aga pale? Langsung azan. Jaji, siapa to loki tana marajae, tatajengi makkeda magi depa nangaji masiji e. Magi depa nassalawa masiji e. Ede itu gaga koro, langsung azan. Tidak ada sebelumnya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi ko maidi itu sukkuru. Ya, to sukkuru. Ya, nasaba engka kode-kodena ero sebelum battawe. Engkami dari pemerintah, ini dari pemerintah ini, Dewan Masjid Indonesia, makkedae, iyaro idi masiji e, Ya, ini aturan umumnya bahwa jangan sampai masjid itu mengganggu di sekitarnya. Nah, ini dari pemerintah, aja kammana naseng ero masjid e naganggu ero sekitarna. Aga contona, depa bajang bang pabbange, muni mengngami meni ero masjid ero. Sijappi tennebbanna, maladde senna ero volumena, naga senna, maladde senna uninna. Ya, maladde senna uninna. Sehingga mengganggu. Ya, itu dari aturannya Dewan Masjid Indonesia supaya mengatur itu, loppona ero volumena ro. Jangan mengganggu. Ya, narekko depa nabang. Ya. Macawe-cawe pi matu, nappa pendek-pendek volumena. Ya, aturannya pemerintah seperti itu supaya jangan ada saling mengganggu. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, pada umumnya kita di Indonesia ini, narekko mabbicara wettuki, makanja ladde. Magi nasaba kode-kode ini sebenarnya nelorengngi sarekkoammengngi massempajangngi pada awal waktunya. Aja gaga terlambat. Aja gaga terlambat. Jadi, ko mai idi, ya, pada umumnya, narekko engka to terlambat massempajang, terlambat, bettuanna tuli mammatu-matu, kale ditopa baja, ditopa baja, berarti itu kesalahannya itu. Kesalahan pribadinna mana itu. Nasaba iyaro masiji sudah memberikan kode supaya okkoi pammula wettunna te massempajang. Na itona tu narekko pammula wettunna te massempajang, rata-rata. Rata-rata tau narekko pammulanna wettu massempajang, narekko melo pakanjaki tongi sempajanna, pasti makanja sempajanna. Apalagi narekko ko masiji mabberjama. Apalagi ko masiji mabberjama. Magi nasaba itu narekko to melo massempajang, namakanjamo bateta ero attaratte'na, makanja attaratte'na. Apalagi naseng Nabitta nangi, pakanjaki jenne'na, pakanjaki rokona, pakanjaki sujudna. Narekko makanja attaratte'na ero, pasti makanja sempajatta. Engka werekkadanna gurutta makkeda, itu narekko ammulangenna sempajangnge, mappammula jenne'na makanja, makanja maneng matteru itu. Wettunna majjenne' napakanjaki jenne'na. Tega je yaseng pakanjaki jenne'ta? Yasengnge pakanjaki jenne'ta, sukku jenne'na. Narekko meloki passukku jenne'ta, mapani palettukengngi passukku jenne'ta. Mappammula bunge melota majjenne', pakanjaki memenni sikkiritta koro. Attause'ki, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Engka tu sikkiri'na jenne' pura palettukengngi. "Alhamdulillahilladzi jalal ma'a tahura wal islama nura. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Nappaki mappammula majjenne'. Iya. Mappammulani majjenne' pakanjaki bateta bissai limatta, ipaggenna wekka tellu. Nappaki mattalimommo tapakanjaki waiye, mattalimommo, nenappa istinsyak, tapatamai uwai inge'ta. Pakanjaki bateta patamai inge'ta ero, patamai uwai inge'ta pakanjaki. Kemudian mannia'ni majjenne', wakkatta majjenne', patarakka hadese beccu nakarena Puang Allah Ta'ala massamangi teppana uwai ri rupatta. Persis teppa uwai ku rupatta, patatteppa toni niatta kuro. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari lillahi ta'ala. Wekka siaga, semuanya tiga kali. Limatta tiga kali. Kemudian isapu ulutta tiga kali. Kemudian, agattasi, isapui doccilitta tiga kali. Kemudian ajeta tiga, semuanya tiga kali. Pura iyaro, ipappale'ni limatta. Ipappale limatta kalau bisa menghadap ke kiblat. Menghadap ke kiblat, agi baca. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina, waj'alni minal mutatahhirina, waj'alni min ibadikas shalihin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Makkeda Nabitta, narekko engka tau bacai baca-bacae, napakanjaki baca-bacana, makkeda Nabitta, aruwa babanna suruga tattimpa maneng ero. Aruwa babanna suruga nattimpa maneng ero. Makkeda Nabitta, tamani okkoro babanna suruga, tegi-tegi melo nonro tama. Jaji ulangi pemai, tapassukku bateta majjenne, tapassukku-sukkui bateta majjenne, kemudian baca doa setelah berwudu. Narekko depa tapalai, tapalani ro, pura bagengekki, ya, tapalani ro, tapala laloi. Narekko depa tapalai tuli tapaccioi. Narekko majjenne siki, tala siro kertasa ero, marica mi tu. Magi nasaba meloki sarekkoammengngi yakkatte-kattei passukku jenneta. Narekko engka gaga, iye masiji, tabe, iye masiji. Magi na makanja iye masiji tae? Magi na makanja? Nasaba mappammula tukanna, tukang macca. Campuranna, campurang makanja. Semmenna, semme kanja. Semuanya sempurna. Makanja maneng ero. Akhirnya jaji makanja. Agi-agi na makanja ero buna ro, pasti makanja wasselena. Di beberapa tempat engkero bendungan. Itanya makkeda bendungan aga ya, kada bendungan anu ye, bendungan akkabborenna biasa Balanda e. Balanda makkabbo ero bendungan ero. Sampai sekarang ini ero bendungan ero masih utuh. Makanja mopa, depa gaga ero. Jadi tania makkeda, magi memang riolo Balanda makkabbo bendungan. Ai, makanja memang. Ye Balanda riolo makkabbo bendungan, sininna batu melo pake, mapaccippa. Lai sikaki, makanja. Pokokna tukanna tukang kanja, batunna batu kanja, tidak sembarang batunya itu. Akhirnya apa yang terjadi sampai sekarang ini masih utuh. Makanja mupi. Sisenna Indonesia makkabbo bendungan. Nappi siattaung, wah, polo ni. Polo ero bendungan ero. Ya, engka to maruttung aga. Engka jembatan ero, depa niresmikan, maruttung ni. Engka to jembatan pura nakkabbo, Pak, depa niresmikan, maruttung ni. Iparessa ero la, iyero jembatang ero, de namakanja kabbuana. Ya, de namakanja. Jadi narekko engka gaga, asal-asalang itu makkabbuai, asal-asalang, bettuanna de namakanja. De to tu namakanja wasselena. De namakanja. Sempajatta ye, yang didahului dengan wudu yang baik, makanja bateta majjenne, pakanjaki. Insya Allah makanja to tu matu wasselena ero. Jadi mappammulaki okkoro jenneta. Selalu saya tekankan ini, narekko majjenneki pakanjaki lalo bateta majjenne. Iye. Aja mona maccija. Narekko meloki makanja tu jenneta tu, okko memang ni bolata majjenne. Okko memang ni bolata, pakanjaki memang ni jenneta. Aja tu mapperi-peri majjenne. Ya, aja tu mapperi-peri. Narekko meloki passukku landai, setiap bateta majjenne ro disertai dengan doanya. Yang keto doa-doana biasa ipagguruangngi. Doa-doanya narekko to mattelimommo, doa-doanya narekko istinsyak, doa-doanya narekko ibissai rupatta, ibissai limatta, isapu ulutta, kemudian doccilitta, sampai akakita. Disertai dengan doa-doanya. Namanya zikir wudu. Narekko engka manenni ero, engka toni pelodongenna, makanja bateta melodoang, insya Allah sukku laddani tu jenneta. Engka siddi sahaba'na Nabitta, narekko melo majjenne, tenre-tenre limanna. Nappi melo majjenne, tenre-tenre limanna. Pangulutta Ali makkoro. Jadi itanaiwi engka sahabat tani. Wahai Ali, magi na tenre-tenre limatta melo ko majjenne? Makkeda, nappaka melo majjenne, uwengngerang memenni Puang Allah Taala. Makanja memenni parengngeranna ku Puang Allah Taala ri wettunna melo majjenne. Deta gare. Makanya di mana ki hadir, setiap kita berwudu, pakanjaki bateta majjenne. Ya, pakanjaki. Alhamdulillah, iku maiye idi e meloki passukku jennetta sukku ladde. Ya, sukku ladde. Magi nasaba iyaro narekko bicara waeki, degaga kekurangan wae. Ya, de napada te ku Mekka riolo. Iya riolo ku Mekka, iku mabbicara waeki, pada narekko katulu-tului. Ya, kada weteki melo malo wae. Ya. Alhamdulillah. Demi tu naweddingi taliwe-liwe. Ini peringatan dari Nabi ini. Aja gaga majjenne taliwe-liwe batena pake wae. Aja gaga. Makerro tu jenneta. Ya. Mentang-mentang mega ladde wae ku bolana, narekko pake wae pada ku dioi. Pura matu majjenne, marica maneng. Marica maneng wajajunna, marica maneng ero lipa'na ro narekko pura majjenne, pada narekko pura cemme. Padahal de to tu. Makanya napagguruki itu panditata, terutama koe, narekko pakeki kerang, kerang ipake, aja na full. Aja na full ero kerangnge tatimpa. Narekko malessimi waena. Narekko megamo wae messu, aja na full. Sitengnga yolo. Iku sitengnga masija mopi waena, undur-undur cedde. Undur-unduri. Supaya aja nato talliwe-liwe bateta pake wae. Engka lalo pappagurunna gurutta ro, makkeda narekko pakeki wae dengan kerang, jadi narekko umpamanya meloki bissai limatta, cedde na yolo kuro, ipatama. Iko matu messuni ro waena ro, messuni waena engkani koe, engkani waena koe. Itutuni ro kerangnge. Ayo pakanjaki. Ya, ipa matu nitimpa narekko malesiki wae. Ya, ipa maleki narekko melo siki majjenne, na yala siro meloki mattalimomo, nappa sitimpa. Iko mattalimomo ki tutu siolo untuk menghemat air. Ya, menghemat air. Ya, jadi tabe idi maneng. Idi maneng ki hadir, engka to adanna Nabitta makkeda, bennengnge engka tau majjenne okko wirinna saloe, wirinna saloe majjenne. Namokko wirinna saloe majjenne, pakanjaki laleng batemu maccarinna wae. Aja mutalliwe-liwe pake wae. Okkoni wirinna saloe, neloro mopi Nabitta icarinna wae. Apalagi narekko okkoi, okko karatta. Apalagi narekko wedding moi acara. Wedding moi acara. Okko bolata narekko pakeki passero, narekko pakeki passero, bisa di, apa namanya, dihemat itu. Supaya aja na makerro jenneta. Makerro jenneta narekko taliwe-liweki ero pake wero. Ya. Tappacci-pacci ko watakkaleta, makerro jenneta. Apalagi matu narekko puraki majjenne, yero onnaro bate jenneta, malaki pallulu, tailulluki. Biasa ka makerro. Ya pura majjenne, yero sininna ro maricae ko watakkalena ro, nakenna jenne, male handu. Male handu nalulluki, makerro tu jenneta. Makerro jenneta. Ya. Apalagi narekko majjenne'i, maccurita toi. Ya, anak-anak mi biasa makkaro. Ya, biasa kan anak-anak sikola. Engka sibawanna tellu kuro maddamba majjenne, we, jaji ceritana. Jaji to ceritana majjenne toi, maccerita toi. Makerro jenne. Makurangi appalanna jenneta. Ya, makurangi appalanna. Meloki majjenne passukku-sukku jenneta. Passukku-sukkui. Jadi, magi nipalettukengngi supaya yero kualitas jenneta semakin meningkat. Nah, itu narekko uleng rajjai makkue, uleng rajjai makkue, sininna pakkasiatta melo manengngi pakanjaki. Melo maneng evaluasi. Matu narekko tamai Sabbang, Sabbang, ipatterruni ero kualitas ibadata. Matu narekko Ramalanni, manyamenni nyawata makkasiwiang. Jadi makkeda gurutta itu narekko lo rajjai, bennengngi paggalung, mattaneng-tanengngi asenna. Mattaneng-tanengngi. Itu narekko agaga melo itaneng, makkareso laddeki. Akkaresoangngi. Iko parellu nasa gurutta. Ipassa-passa aleta makkasuwiyang narekko rajai. Tapassa-passa aleta. Kalau selama ini ro baca Quratta ro depa sedding, namukka-mukka. Bettuanna mangaji sikki tapi depa namakanja bateta, okko lo rajai ipassa-passa aleta. Termasuk jenne'ta nai, ipakanjaki pemeng bateta majjenne', baca-bacana jenne'ta, elo doanna jenne'ta ipassa-passai. Matu narekko tamani uleng Sabbang, mancajini kebiasaan ero. Matu narekko tamani Ramalang, weh, manyamani nyawata. Pada mui ipassa-passa aleta moto mele-ele. Narekko uleng rajai, passa-passa aleta moto mele-ele. Ya, mele-ele bettuanna mele-ele sebelum subuh. Matu narekko uleng Sabbangi, ipatterru ero. Matu narekko Ramalangi, dena namarejji moto mele. Dena namarejji moto manre subuh. Magi nasaba mappammula rajja napakanjaki memenni. Tama uleng Sabbang napatterru ero kebiasaanna. Tama uleng Ramalang, weh, dena. Dena namarejjing. Dena namarejjing moto. Ya, makanya narekko dena engka nakko nappa tama Ramalang, ai liwa tu rejjinna. Liwa rejjinna motoki manre subuh, liwa rejjinna. Ya. Ana'ta iteddu liwa rejjinna. Bettuanna marejjing maneng. Magi nasaba depa naterlatih wettunna, ya, wettunna uleng, ya, uleng Rajab. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, tabe, pakanjaki rokokta. Ya, pakanjaki rokokta narekko to massempajang. Salat apapun, sempajang sunnah, sempajang wajib, narekko rokoki pakanjaki rokokta. Narekko normal mupi, yasengnge normal, de topa gaga marigaga. Umur 30 tahun, normal mopa itu. Umur 40 tahun, normal mopa. Umur 50 tahun, mappammulani tidak normal. Tapi narekko engka mopa kue, ampanya, narekko umur-umur 50 tahun tu mappammulani tidak normal. Bettuanna narekko rokoi, biasani mapeddi-peddi lekke'na. Narekko tamani kepala enam, marejjinni ko tu. Pokokna sirejjinni. Sirejjinni okko tu makanja rokokta. Apalagi kepala tujuh. Eko kepala tujuh, Pak. Narekko engka kepala tujuh, cedde bawang kedo lekke'na, maklumi ladde itu. Tamaklumiwi itu. Makku metto mani ro. Ya, aja tapassai. Aja lalo tapassai makkeda dipassa-passa bateta roko na umur 70 tahun. Aja tapassai. Magi makku metto mani ro. Nabitta lagi, tabe, nabitta lagi. Iyaro nabitta narekko melo suju, wettunna umur-umur 50 tahun, uttuna yolo napa rupanna. Sisenna umur 60 tahun, kepala enamni Nabitta, bettuanna tellu taung nappa matena Nabitta, umur 60, de nulle makkoro. Limanna yolo nappa uttuna. Jadi narekko melo suju Nabitta, limanna yolo, nappa uttuna. Magai nasaba umur 60 tahun. Ye, umur 60 tahun. Makanya narekko engka tassuju, melo suju poleki tettonna melo suju, narekko umur-umur makkoniro umur 60 tahun ka, tamaklumi maniro. Ya, tamaklumi mani. Ya, magi nasaba de nulle makanja. De nulle makanja tettonna narekko tettongi, de nulle makanja rokokna sujuna tidak, de nulle makanjana. Magi nasaba de na normal. Tidak normal. Yang katutu tu biasa makkoro makkeda, "Magi ro tomatoa massempajang de na makanja." Tamaklu, makkutokkiro matu. Itu biasa narekko anak muda makkeda, "Iyaro narekko massempajang de makanja massempajang." Tajemmui. Tajemmui makkutokko tu matu ro narekko malampe umurutta. De na normal. Mana normal? Iya, de na normal. Iya, tajemmui. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian yang kedua, kemudian yang kedua, narekko meloki tama surga, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu, "Wa man adda zakata min malihi thayyibatan biha nafsuhu, tsumma qala, wa imullah la yaf'alu dzalika illa mu'minun." Nasa Nabitta ya. Yang kedua jaminan Nabitta, narekko meloki tama suruga, iyanaritu pasilennerengngi sekke'ta. Sekke' waramparatta, sekke' fitrata, nasibawai teppe'. Ya, nasibawai teppe'. Maka Nabitta, de nulle makanja sekke'na tauwe. De nulle makanja sekke'na tauwe, kecuali orang yang beriman. Makanja topa teppe'na. Makanya tabe idi maneng ki hadir, idi manengngi. Narekko narapi sipassekkero waramparatta, tapakanjaki lalo sekke'na waramparatta. Purani itu palettukengngi, ya, palettukengngi. Dan ini hanya pengulangan ini, mapparengngerangngi. Selalu kita diingatkan. Maka di mana tongki hadir, pengusaha ga, paggalung ga, ya, engka maneng tu sekke' nawajiri. Narekko meloki maringeng-ringeng bateta massekke', engka rumusna. Ya, engka rumusna magampang ladde. Aga rumusna? Engka tattaneng ilalenna atitta, makkeda iya gagai tania metto anukku. Ya, tania anukku. Ya, maka maringeng-ringeng itu. Tania anukku, meloka malengngi punnana. Ya. Jadi itu narekko to massekke' anunna tauwe yalengngi punnana. Niga punna iyaro? Delapan asnaf. Ada fakir miskin, ada anak yatim, engka to mallaleng okkoro, engka to kainrengeng kasi diulle mpajai, bangkarroi, engka juga bahagiannya koro, ada mualaf, baru-baru tama selleng, engka maneng bahagianna koro. Iya, engka maneng bahagianna. Jadi narekko meloki maringeng bateta massekke', idi padangkangnge, idi paggalungnge, tanamkan di dalam hati kita, makkeda iya gagaie tania metto anukku, meloka malengngi punnana. Ya, narekko makkedaro maringeng-ringeng itu. Iyami narekko makkedaki anukku, marejji tu. Makkeda wa, kurassi narekko yabberangngi, cippe'i matu. Cippe'i. Kurassi, ae, marejji tu, marejji. Maka rejji. Engka lalo, engka iyaro pura wengkalinga koe. Ya, engka mate te aji. Makkeda, sininna pakkasiwiangnge engkae napparenta Puang Allah Ta'ala, termasuk kaminang marejjing, sekke'. Jadi, tappa langsung ka utanai, makkeda ka magi naseng ero sekke'e marejjing, naseng makurang to pegau'i. Buttinna makkeda marejjing, nasaba makurang to pegau'i. Seandainya magampangngi, mega to pegau'i. Ya. Mega to pegau'i. Yang banyak dilakukan orang, salat, massumbang, berinfak, tapi untuk zakat, makurang to pegau'i. Padahal wajib ero. Wajib. Wajib sekke'e. Iko massumbang, de' nawajib. Ye. Tapi massekke' wajib. Oleh karena itu, le di maneng ki hadir, musti pakanjaki rekenna waramparatta. Ya, makanya sekarang ini Baznas selalu memberikan sosialisasi kepada masyarakat supaya bagi yang diwajibkan untuk berzakat, nawajiriki passekkereng ero, maka weddingi tatalpong ero Baznas. Wedding tolli, wedding yolli. Makkeda, "Tabe, Pak, loki bolaku yolo." Makkeda, "Aga tu perlu?" "Loki tarekengenga waramparakku." Loki reke-rekeng ire, siaga sekke'na ye. Ya, siaga sekke'na. Ini beberapa hari yang lalu, engka SMS tama. De' usse makkeda to tete aja agero. Iya. SMS tama. Engka ero makkeda, "Pak, engka tau punna dui 70 juta. Siaga sekke'na?" Langsung SMS itu saya ke Baznas. Orang SMS, ada orang yang punya uang ini, Pak. Yang sekian, siaga sekke'na. Narekengi, oh, macawe 2 juta. Ya, macawe 2 juta ero, sekke'na. Kalau 70 juta. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi narekko engka tau sadar makkaro, weh, luar biasa. Iya, luar biasa. Luar biasa narekko engka tau diberikan kesadaran untuk berzakat. Magai narekko de' napassu sekke'na makkaro, berarti anunna tauwe nabolai. Anunna tauwe naparakai. Anunna tauwe naparakai. Jadi, idi maneng ki hadir ini saya sampaikan seperti itu supaya idi maneng ki hadir yang diwajibkan untuk berzakat, Idi paggalungnge narekko puraki maggalung, tareke-rekeng ero, tareke-rekeng. Narekko 10 karung, berarti sitengnga karung sekke'na. Narekko 100 karung, siaga ero? Lima karung. Takkada ega peti, makku memeng ro. Iya. Ulangi pemeng. Yero di paggalungnge, narekko 10 karung taduppa, sitengnga karung tu sekke'na. Narekko 100 karung siaga? Lima karung. Weh, tappa manenneng ero narekko mengkalingai. Magi na manenneng, kada we ega pa tu. Mega to taduppa. Mega to taduppa. Iye. Magani pale narekko lima karung, iduppa kade, dega sekke'na itu. Dega lima karung, narekko lima karung, maduppa degaga sekke'na mage, de narapi sipassekkereng. Tapi namo lima karung melo taduppa, narekko meloki pesu infaknya, tidak apa-apa. Engka ro caritana gurutta, okko Penrang. Makkeda engka tau pura mengngala. Itana-tanai, makkeda tabe, magaga motu, magaga motu idi taduppa. Alhamdulillah, mega ladde uduppa. Makkeda siaga muduppa? Makkeda siddi hetto nasa galukku, pitu karung uduppa. Siddi hetto najama, pitu karung uduppa. Oh, alhamdulillah, mega ladde naseng. Makkedai ero gurutta ro, magi maseng mega ladde? Magi maseng mega ladde muduppa itu na pitu karung itu? Makkeda, 25 litere lau taro. Iyaro bibi'na rero, ero wettunna utana ro. Na pitu karung nuduppa. Ega paro passerena. Ka 25 litere ero naga senna. Nataro, nacepparo. Ternyata pitu karung nasu wasselena. Ega paro. Bettuanna tanai to maraja sukkuru. Ya, to maraja sukkuru. Iyaro natajengnge gurutta ro makkeda 70 karung. Tapi makkeda pitu karung, namo naseng ero mega to. Iyaro pitu karungnge naseng ro, de nacappu lo wanre. De nacappu lo. Iyena yaseng to maraja sukkuru ladde iyaro. Bennengero to de namaraja sukkuru le tanai. Makkeda, siaga tu taduppa-duppa ase kan. Ih, de gaga. Cedde ladde mi. De tagere. Jadi matanra tu to makurang sukkuru e. Narekko tanai tappa mengeluh. Tappa mengeluh. Tappa madareke. Jadi matanra tu to makurang sukkuru e, maraja dareke. Maraja dareke. Ya, narekko meloki mitta tanra-tanrana to de nasukkuru to maddareke. Iko to siruntu maddareke si. Ya, apa to maraja sukkuru e we, tappa sukkuru. Ya. Makanya melalui kesempatan ini, idi maneng ki hadir, paggalungnge, padangkangnge, termasuk saya ini, termasuk ya nawajika sekke. Nawajika sekke. Makanya saya setiap bulan itu mengeluarkan zakat. Ya, mengeluarkan zakat. Magai narapi sipassekkereng ero, ya, gaji dari pemerintah. Langsung dipotong. Ya, langsung dipotong. Terpotong ero. Ya, biasa tanda-tanda ka, siaga tu ipotong punggawa. Ada ya, macawe 300 sebbu. Ya, setiap bulan itu. Ya, dipotong gaji. Magi nasaba narapi sipassekkereng. Nah, yenaro ellodongenna gurutta. Pura di Amparita itu, pura naccarama gurutta. Makkeda gurutta Pak Pariwajadi, makkeda salah satu doa yang selalu nabaca gurutta, tuli nabaca gurutta ye. Makkeda, "Eh, Puang, tapancajika tau to massekke." Nah, pancajika tau simata massekke. Ero elodongenna gurutta. Aga bettuanna ero? Bettuanna narekko engkaki idi massekke, berarti engka waramparatta. Engka waramparang wedding isekkeri. Daripada makkedaki, "Eh, Puang, tapancajika tau tarima sekke." Iko tarima sekke berarti orang yang, ya, membutuhkan. Ya, narekko idi mappassekke, idi mabbere sekke berarti engka waramparatta wedding ipassu sekkena. Ya, seperti itu. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya yang ketiga adalah man shama Ramadana. Nigi-nigi to makanja puasana ko Ramalangi. Siampuleng mani je natama Ramalangnge? Siuleng mani di lebih. Ya. Salah satu jaminan okko Nabitta, salah satu jaminan uttamangetta suruga narekko makanja puasata. Nawajiriki mappuasa. Ya, nawajiriki mappuasa. Makanya salah satu amalan pada bulan Rajab ini, makanja ladde tu adalah banyak berpuasa. Jadi uleng Rajab i, tapamege puasata. Ya, narekko setiap Kamis, Senin, setiap Kamis, Senin kita puasa. Memperbanyak puasa pada bulan Rajab ini. Salah satu amalan yang terbaik pada bulan Rajab adalah puasa dan amalan-amalan yang lain. Nigi-nigi to makanja puasana ku uleng Rajab i, matu narekko tamasi uleng Sa'ban, napamegeisi puasana. Matu narekko tamani Ramalang, we, manyameng ni. Magani, magi na manyameng narekko mappuasa ko Ramalangngi. Nasaba sudah terlatih pada bulan Rajab, sudah terlatih pada bulan Syawal. Nangga biasa mani yaseng puasa. Nangga biasa mani. Ya. Nasaba engka to mappuasa ko Ramalangngi, degaga jama-jamanna jaji. Degaga jama-jamanna jaji. Magi na degaga jama-jamanna jaji? Nasaba nappai tette 9 ku ele loyo ni. Nappai tette 10, we, de na gaga, de gaga mate buku-buku. De gaga jama-jamanna jaji. Ya, magi nasaba tuli nengngerangi ro anre elena. Ah, de si to manre matu ku ele, de na to manre matu ku tangase. Ya, tuli nengngerangi ro. Magi tidak terbiasa pada bulan Rajab, tidak terbiasa pada bulan Sya'ban. Jadi, mana kayak tabe di mana Pak berjamaah, latihlah berpuasa pada bulan Rajab ini. Pamege puasata. Nanti pada bulan Sya'ban, pamege. Apalagi di makkunraie. Tengngerang-ngerang gere. Siapa tahu kamu penre puasata. Wettunna Ramalang labe ero engka mopa inreng puasata, kesempatan ini. Kesempatan pada bulan Rajab, pamegei puasata. Pamegei puasata ero massulu puasa pada bulan Rajab ini. Jamaah dimuliakan Allah, kemudian wa hajjal baiti. Narekko engka waramparatta paulleki, enreki tana marejai. Ya, enreki tana marejai narekko paulleki. Ya, narekko paulleki. Itu selalu disebut-sebut paulle, mampu. Ah, apalagi makkekkewe, narekko melo melo tana marejai, ada lagi tambahannya. Mega apa itu tambahanna? Engka ero pangurus haji pura tanai. Makkedaka iyaro tambahanna makku mettogaro. Ih, iya naseng makkekkewe pae, makkekkewe. Itu hotel e ku Makkah, liwa solina. Liwa solina. Apalagi yang dekat-dekat di masjid itu. Degaga. Pura maneng na booking arae. Pura maneng na booking. Ya, makanya mahal-mahal. Mahal-mahal. Makanya di narekko loki umrah, loki tana marajai, mabela-bela tu bolata, hoteleta, pole ku tana marajai, magi. Pura maneng na booking tauwe ku sidappena. Pura maneng na booking tauwe. Ye, makanya mahal. Pesawat mahal, semuanya mahal, menre maneng makkekkewe. Menre maneng. Makanya pemerintah ini menaikkan itu. Ya, jadi maklum nih bahwa garis besarnya adalah paulleki, paulleki. Ya, engka adanna gurutta e, adanna gurutta Palette e. Makkeda ero idi to melo menre tana marajai, aja lalo gaga melo menre tana marajai, nabalu tanana. Aja gaga menre tana marajai nabalu, nabalu tanana. Sisenna pole tana marajai, menre tana mapaccingnge, sisenna lisu, tana mapaccing na pole. Jaji nabalu maneng tanana, nappa menre tana marajai. Nappa menre tana mapaccingnge. Sisenna pole tana marajai, tana mapaccing na pole. Magi tana mapaccing, mapaccing manenni tanana, dena gaga. Pura maneng nabalu. Aja gaga makkaro, aja gaga. Yang jelas, iyemi nawajika tana maraja narekko mampuki. Hanya yang mampu. Man istata'a ilaihi sabila. Ya, ilaihi sabila. Jamaah dimuliakan Allah, kemudian selanjutnya yang terakhir, ya, yang terakhir adalah wal amanah, wa addal amanah. Menunaikan amanah. Narekko meloki tama suruga, menunaikan imanah. Amanah. Ada kepercayaan Allah berikan kepada kita semua. Ah, maka dia koi bitai. Aga contohna amanah? Contohnya amanah adalah al-ghuslu minal janabah. Adalah mandi janabah. Mandi janabah. Itu salah satu amanah itu. Makanya tabe di mana ki hadir? Narekko nawajikaki cemme, engka tu gaga, Pak, nawajikaki cemme. Narekko suami istri, pura sideppe benena, atau idi makkunrai puraki maddaruleng puleng, maka diwajibkanlah di situ namanya guslal janabah. Iyanaritu cemme junnu. Itu salah satu amanah. Ya, pakanjaki bateta cemme junnu, pakanjaki niatta, sininna watakkaleta nakenna manengngi wae, pakanjaki dengan niat, dengan membasahi seluruh badan ini. Iyaro salah satu amanah yang dicontohkan di dalam hadis ini. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah, lima sewwa-sewwae tapakanjaki. Sempajatta, agatta pi, pakanjaki sekke'ta, pakanjakiwi agatta, puasata, kemudian haji, ya, menre kita namanya rekko paulleki, kemudian yang terakhir adalah melaksanakan amanah. Tabe cedde masalah haji ini. Ya, tabe cedde. Narekko engka selleng, paulle waramparang, paulle waramparang, tapi de nenre tana marejjai, engka tu ancamanna. Narekko engka selleng paulle waramparang, paulle, mampu, tapi tidak naik ke tanah suci, engka tu ancamanna Nabitta. Narekko mate ummaku, narekko makkaro, dua nonroi. Narekko de namate Nasrani, mate Yahudi. De namate selleng. Ya, ancamanna Nabitta, narekko mampuki, narekko mampuki. Iyami narekko de tamampu, de nawajib. Iyano nangi. Narekko de tamampu, aja tenre, jangan paksakan diri. Ya, jangan paksakan. Yang sudah mendaftar sekarang ini, tabe, yang sudah mendaftar, nah, sudah mendaftar, aja na namasussa nyawata. Makkeda wae, etta si mattajeng, etta mattajengngi. Narekko makanjamu niatta, makanja niatta melo menre tana marejjai, nato mate, itarimani hajitta itu. Itarima hajitta. Iya. Jadi ulangi pemai, narekko meloki engka nupurni mastor makkoke pakanjaki bawang niatta. Perbaiki niat, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala hajitta. Walaupun kita belum ke tanah suci, nari taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Magi dengan niat gitu. Ya, niatta ero lettu'ni niatta. Jamaah dimuliakan Allah, mudah-mudahan apa yang sampaikan pada kesempatan ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.